Dia pinto bakandak urang dahulu malam kini rami keceknyo. Taragak pulo awak malantangkan suaro urang Padang bacanya. Cuman, dipakari akang Doni jo jaleh, kenal jadi apo keceknyo. Jadi ka sabu keceknyo. Ko pasal dia akang Doni dia. Dan nyimak. Lawan kau diri. Nah, ada kata. Lawan kau diri. Duo pasan nan lagi. Nan partamo bana dari Mak Basah Bumi, ucapan salamaik bagurau, salamaik bajuang kabake dunsanak kawan paduo kasadonyo. Ndak basibak basisiakan. Si Ihen riak jo lomba, kandak jo dari pinang si Daik juo. Badan surang malam nangko, maucapkan salamaik bagurau, salamaik bajuang kabake dunsanak kawan paduo nan hadir malam kini. Ketek indak disabuikan namo. Kadang Dan nan akan Iran. Kan itu kagiahnyo malam kini, dipakai di badan anjiang. Iyo lai tahu bana caronyo akan bunyi, raso iyo adiak lai sadang marando. Tapi babuyak dan minum tesak, popek rokok dalam ati, dan awak adiak nak iyo akan bunyi. Apa betul juga sekali malam ini, cek? Deh. Nah. Iya. Iya, iya. Waalaikumsalam. R dan N. Amin. Iko namo R dan N ko sia namo ko sanak? Sia namonyo sanak, namo asli sanak? Papucek tangi nan tesak, kobek muko dalam ati, lagu rusuah pantun maibo, bapasan ka dunia kabake adiak. Nambek lah turun-turun dulu diak, bak baru kenal baru ceknyo. Tapi kalau lah kenal bana, awak tu di palaminan tu juga baru. Nah, aku pasti dari kami ni, ya. Oh, gadang Pekanbaru. Wah, ko DJ, ko urang Jawa ajo ko, Kang? Jawa ajo ko, Kang? Urang Jawa. Hai. Lah diagak cando diraso, dipatuik bana padoman ambo katu iko kini, iyo taragak bana cando niniak Datuak Panangko. Jawa, tapi Jawa Medan yang DJ, Pak. Baa sabab baitu, sampai takulik bagai kopi dan teh Medan. Hah? Ke Medan, kan? Hah? Sampai-sampai dia Pacitan. Iyo. Pacitan, Jawa Timur ni. Iyo, Pak Gil. Oh, ya, sampai pagi. Dipapanjang tu nak ka lagu nan itu. Kalau dicaliak, candonyo dicaliak, alah tacaliak candonyo malam kini, dipakai urang suliki mak basapu ni. Cuma kalau mangko ka taserak candonyo kopi sampai basah candonyo api, bukan dek karano awak mancaliak ati suliki, dek aroknyo karano nipi mancaliak sirah ka muko. Bageser meja di duit, mako taserak kopi di duit. Katonyo cek kami ni, ulah kami ni, mako taserak kopi saudara. Ya, kami ni pada dewek enak kopi awak kan. Oh, Akang Loni. Kalsan, assalamualaikum. Warahmatullahi wabarakatuh. Sehat selalu. Yo, sehat selalu, sanak ambo. Kalau itu gak agiahnyo tipak kali badan inyiak, nyato bakato malam kini, pandai bana inyiak manuruak buku inyiak kini, mailangan candonyo kesalahan inyiak. Bahkan sabab itu, kan inyiak nan bakato katiko kito basorobok tadi, apolagi salah bakumpua di tampek siliah di kulai gitu nyo. Nah, mancaliak urang Padang, mak, tampak kami nampak inyiak tu. Kan inyiak bakato, inilah hadiah inyiak sabagai urang suliki je. Agak pasal dari akang. Udah panampuang ka muko. Kalau nan kato kosakato awak partamo basuo tadi, batua atau kami ni, memang iyo, mako takana di inyiak, mako siap itu tambah kami, tapi kok sabalah, partamonyo basuo jinyo, jinyo. Mako inyiak kayati, supayo akang ni lapeh panghargaan mantap di sini. Nah, iyo lapeh panghargaan kami ni, ko pasal ini. Lanjut lagu dia banyak. Kalau takah iko gagiahnyo gaya urang sadikik, kalau panjual tembak pulo kan. Dia mudah-mudahan apo lah gaya ngabah gitu. Dipapanjang jo nan ka lagu nan iko, kandak jadi Sutan Mudo, sairing bana jo bapak di sairing tujuan. Kalau diagak cando jadi raso, dipatik pado malam wakatu iko kini, carito urang nan baduo ko urang lain, batua bana carito kaduonyo. Bahkan sabab itu, banyak. Kalau tibo kito beko cando jadi lapek moro, di lapek cik unyang di labuan weh, keceknyo. Awak lagi cik surang nyo, nan untuak akang boli, yo rancak awak sirah di padang, wah, dan ini ambiak lah beko gaji bolian pi sadiki, keceknyo. Ha. Apo pasan Sutan Mudo jo Bang Fadli? Iyo, baitu judulnyo, lanjut lagu di bawah. Rani namo sanak, Rani Padang. Abang, abang si dah siko. Rani namo sanak, Rani Padang. Jando mah sanak. Dan nyo pinantu sirah iko, dipapanjang jo nan ka lagu nan iko, bapasan cik ka Rani. Rani, rindu lai, tapi takana tibo, cik. Dan nyo pinantu sirah iko, dipapanjang jo nan ka lagu nan iko, bapasan cik ka Rani. Kalau tipak jadi nyo pinantu sirah iko, takana lai, takana lai, takato indak. Lanjut lagu di bawah. Pinang sirah ikua. Pinang sirah ikua. Si abang sirah ikua. Si abang sirah ikua. Si abang sirah ikua. Diagak cando diraso, dipakai di badan niniak Datuak Panampuang salamo sarawik nangko aceh. Iyo katuju bana jo nan ka dipo-dipo. Oh, Bang Pinang Sirah Saikua. Bang Pinang Sirah Saikua. Berikut dari Mak Kasapuni baulang baliak candonyo kato bapasan ka niniak Datuak Panampuang. Kalau salamo sarawik nangko dipakai niniak Datuak Panampuang, iyo katuju bana candonyo jo gajebo-gajebo. Batanyo Mak Kasapuni, ado kairi bana Rani, di ma bana Rani candonyo di Padang. Di siko ko Padang Tarok namonyo, manjalang sampai ka Padang Lauik, ampek bana candonyo Padang. Tasabuik Padang Tarok, nan kaduo Padang Lua, nan katigo Padang Panjang, nan kaampek Padang Lauik. Siko di ma bana candonyo di Padang. Jadi ka Rani malam ini. Cek Bang Pinang Sirah Saikua. Iya. Kalau nan sabananyo ko Mak Kasapuni, tandonyo kito urang tuo di pagurauan, eh. Kalau dahulu iyo mangaya candonyo pamainan, kini indak. Indak, jando Rani tu mah sanak. Atau mak dak tu inyo ka panampuangan, kini, mamakai mancari-carinyo pamainan lagi. Indak, awak jando, Bang. Awak jando. Jando. Jando, Bang, jando. Tantu lah karajo iko bapasan ciek kabake Rani. Rani, nah, janji nan lamo lah ilang laleh. Sumpah nan tigo ari ko lah manjadi gulo-gulo. Bapasan, tadi pinantu si Rani. Apo namo kito? Ah, iyo, ko. Bang Pinang Sirah Ikua. Sirah Ikua. Sirah Ikua. Apo namo cakap? Jaga, jaga tu. Ah, namo cakap. Rani Raples. Bantu bagikan ciek tu, sanak. Iya, Abang. Selalu berjalan, Abang. Namonyo Rani Raples kalau ndak salah di Instagram. Kamari lah, Kak, eh. Pece-pece, yo. Den nyo panggan dipapanjang jo lah ka lagu den iko, kok den buliah pina jo pinto urang lagu dipapanjang pina sirai iko, kok den selalu. Dan nyo pinang tuo sirai iko, iko di dako lah tibo, atau jauah lah kali tu, iko lah pinang Allah, keputihan lah lagi. Tadonyo kito daripado sanak, katonyo lapiak lah basirau, ambo babaliak pulang dulu. Dek karano tugas dulu nan mananti. Terima kasih, kami akhiri dengan suci. Iyo bana tu, Rapel. Dipapanjangkanlah ka lagu nan iko, kandaknyo jadi pangapit bana bapasan ciek kabake adiak. Angkek suaro tu saketek ciek, buliah nak manjadi bukuang tu ciek. Angkek pasan. Terima kasih. Dipapanjangkanlah ka lagu nan iko, kandaknyo jadi pangapit bana si Ida Bana di Sutan Mudo. Bapasan ciek kabake adiak. Oh, diak. Kalau suaro adiak tu sabana rancak, tapi kalau dapua-dapua rancak di sipinang. Angkek pasan, Sutan Mudo kurang maju. Adiak dapua-dapua rancak. Kalau balaki yo indak ado, oi malang nasib dek anak amak. Oi sampai kini marando juo. Hiduik amak udah tinggakan, kini kan tanah udah tinggakan. Sansaro badan denai surang. Sansaro diri denai ko, antah ka mano denai ka pai. Satu-satunyo urang nan kito, hanyolah uda nan denai sayang, hanyolah uda nan denai cinto. Dan maka saputi bana, bukan lagunyo dari alif lagunyo ka bana. Bapasan ciek ka bakeh Dewan Dapik, baitu pulo jo Sutan Tugu. Kalau tipak pilihan nak dengar ka Dewan Ciok, Bang Dapik dan Cina. Kalau nak dengar di ateh pentas, di ateh langiknyo mangatokan, iyo nyo di Manado, tapi nyo mampir ka laki, surang-surang mambao pulo. Itu pasan dari Bang Sabu. Dipapanjang jo lah kalaguan ko kandaknyo dari Rani Raffles, Abang, Rani Raffles. Dari Amak Basabunyi dipapanjangkan antara dunia iko, kok dari dunia pintar jadi iko, batanyo Amak Basabunyi ka bakeh Bang Suliki, sangkak malam boleh gadang. Aku masih dari Amak Basabunyi. Oh. Dan Jepang dapik ka bunyi papanjang papasan ciek ka bakeh dia, kalau nak tahu raso itu di kampung ni, kok dia cina. Kalau Bang Dapik mambaok, kiro-kiro. Papasan dari mana? Dia tak tahu. Jadi, itu dia. manyanyi ko diak sasuaikan lah irama dan musik seperti dia. Kok indak diak baru takana sajo berarti sosoh je sakali. Aku rasa di sana dulu, Bang. Adiak suko sosoh, Bang. Jadi Jepang dapek tanah. Dipakai di Sutan Mudo, jadi rombongan masuak, titian aia ka palupuah, mantakan pasan dari Bang Lapiak. Ado ka di badan Pina. Kalau ka main api, Pina rasonyo Pina, rancak manujuak dari Bang Lapiak, ado carito malam ini ko. Lanjut. Gampang, Bang. Kirim aja nomor WA-nya, Bang. Nggak bisa balas dari sini, Bang. Kirim aja lewat sini, Tete. Bisa juga. Bisa lewat WA, Bang, situ. Dan Sutan Mudo ka Bang Lapiak malam kini, bapasan ciek kabake Pina, jan batanyo jo Pina, kalau nan Bang Lapiak iyo sayang kabake Pina. Turunlah leh gitu, bapasan Sutan Mudo. Iyo. Cubolah angkek uda Sutan Mudo, bialah denai, oi mancunangnyo, walau lah abang dapek nan samuko, denai indak picayo samalam ko. Arek-arek lumba-lumba, balum kawana, arek-arek lumba-lumba, balum kawana, arek-arek lumba-lumba, balum kawana, arek-arek lumba-lumba, balum kawana. Yo, tu lah bakirim nomor WA tu, sanak. Lah bakirim nomor WA tu, yang 082275204229 tu. Mana sanak? luka-luka, apo lai takana, areh-areh luka-luka, bawanyo uda, areh-areh luka-luka, mamanyo uda. Dan kini Datuak Pananto, kalau jangan katuju diraso, mangko di Mamenda pulo, dek cando tu duduak saudara kami, dek tu sabab bakarano, apokoh sabab dek karanonyo, dek satu si Joni kancang bamuko mantakan kami di 50, pamabok si Rani, jalan tu bamuko, akhirnyo indak pulo lah je. Ado pasal di Datuak Pananto. Iyo kan, tapi dia duduak. Jando, itu jando. Tolong sulikan kaset tadi nan sabanta ko, bapayo sia bana nan kacau ini. Tarang ari ni, tadi ni, ini, tarang ari ni, tadi ni, rancak jono kawin nan kurai. Sampai bamain nan mudo-mudo. Kok bibiak ka bacarai, tapi ari ko bini salamonyo. Tarang ari ni. Tadi, pantun lagi tadi urang liek, rami pasa Sikurai tadi, tapi mamain nan mudo-mudo, ko iyo inyo jatuah ka jadi bini, ambiak ka jadi bini. Kan itu maksudnyo. Iyo. Itu urang liek, yo. Urang liek. Dipapanjang dek makan lagu nyanyi tu, kandak niniak Datuak Panampong bapasan ciek ka bakeh rami. Nan taralah jo rami, kalau rami timbang pulo ka lubang cando ka padang, kini dima cando ditinggal. Oh, daripado itu. Siap, siap, Bang Krewes. Di Gantiang, ya. Gantiang. Gantiang. Gantiang Bukik. Gantiang Bukik, kawan. Dah. Dan nyo bak basambunyi batanyo ka bakenyo rami malam kini, baitu pulo di niniak Datuak Panampong. Kalau dipakai di si rami, dari Padang jatuahnyo kamari, pai bagulo siang jo malam, cek. Iko tajo ojeknyo tadi kamari, ko tajo otobusnyo, ko tajo angkotnyo kamari. Nah, itulah badanyo tadi, ya. Nah, jo a kamari tadi. Jo ojek ni ko, jo ojol, atau jo Ojek. Kok dah lamo ni, ada dua mantan uni yang jilbab hitam tu yang sedang baca. Kalau dia dulu dia tua. Duri nan jadang ka paikuah, hari nan sanang pukua duo. Sadangkan niat Datuak nan gaek lai bataguah, ko nan bang Akang Doni sampai kini ado juo. Kato tak dijawek kami. Kalau tak disahut dia. Sadangkan niat Datuak panampau nan tuo lai bataguah, Akang Doni ciek ado juo. Hah? Enak tiraso urang ni, dah. Urang ni. Dak ado YouTube-nyo tadi do, Grewes. Dak ado YouTube. Iyo lah, dari samping yang tadi tu, ah, cek nak meragukan punyo urang tu, ah. Cek punyo urang tu, kami raguan, cek. Jando nyo, jando nyo. Dijamin. Antar pulang beko. Dan nyo mak basambunyi bana batanyo ciek kabake Rani, Rani, mak basambunyi mamintak nomor HP atau nomor WA kabake Rani nan batu agiah mah, jan laki pulo nan mangkek, takkan sabab diri pulo mak basambunyi indak neko-neko ka nan lain doh, dek mak basambunyi mambuka apiah pulo mangatahuan kok bisa Rani lai, dilakukan mak basambunyi. Bisa dibuktikan. tabik a ka di utara. Babasa baliau. Iya, Bang Tedes. Salam baliak. Salam baliak. Dek kandak dari Mak Basa Bumi, kalau indak ka diganti-ganti.